Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I pueblo di Kòrsou un felis anochi. Awe un bia mas den e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Awe djamars 22 di juli 2014. Mesa Chris ta ku vakansi, nos tin nos asistent tékniko Elgin. Nos a kuminsá kuné na komienso ya, el a bai laga nos, manda Chris, awor ke ta ei bèk. Shownan awe un programa un bia mas speshalmente prepará pa boso i detayesnan ku di tópikonan. Apesar ku nos ta den reses, práktikamente tur parlamentario ta den eksterior. Nos ta kinanan en todo kaso atendiendo ku e tópikonan al dia di polítika. Polítika ku ta maneho di pais, shownan. Polítika ta nada ménos ku beleid. E polítika ku ta wòrdu hibá den un pais ta e maneho ku ta wòrdu hibá den un pais. Tin mal polítika, tin mal maneho. Tin bon polítika, sekemen ku tin bon maneho. Anto lamentablemente pueblo ku ta skucha riba e frekuensha ta skucha òf ta wak nos atrabes di nos kanal di MFK, shownan, awe nos tin polítikonan sintá ta hiba polítika di nos pais kaminda ku Eigenlijk abo no a aproba e su politica. Ora el a drenta bario, ba rechas'é. El a pèrdè. Pero den sistema di coalicion cu nos tin awe, pèrdèdó ta esun cu ta cay sinta mas lié ke ganadó. Nan tin ora nan ta yama nan yabia. Ora nan hòrta asiento, nan ta yabi sigur. Pasobra ta p'esei nan a coge asiento bin cuné. Pa nan ta yabi di un gobierno formá a base di traicion. Ante resultado di un gobièrnu kaminda no tin un polítika aprobá dor di bo pasobra bo no a kere den e konstelashon ei, esaki ta e resultadonan. Krísis i mas krísis riba tur frònt rònt Kòrsou. I mi ke mi ke bolbe ripití pakiko e programa aki a nase sinku di febrüari 2013. Pasado o historia ta forma e base di nos kada un. E ta krea nos sosiedat, nos kustumbernan, nos idiosinkrásia, nos kultura. Keda eksperenshá den kada unu di nos bidanan, kada eksperensha den kada un di nos bidanan ta forma nos. Ta hasi nos e persona ku nos ta. Esaki sin kita ku nos tin obligashon i deber pa ku nos mes di superá nos mes tur dia di nobo positivamente, mehorando nos mes emoshonalmente i spiritualmente, sin na ningun momento pèrdè nos humildat, pa asina ta un mihó ser humano i un mihó suidadano pa nos pais. Tur eksperensha, bon i malu, ta eksperenshanan ku ta keda grabá den nos. Nos no ta lubidá. Esaki mas aun ora ta trata di bo pais en general, kaminda susesonan, desishonnan ekonómiko, hurídiko i polítiko ta afektá i influenshá abo, pueblo. Kaminda desishonnan ku ta afektá bo no tur ora ta den bo man. No. P'esei bo tin e derecho di wòrdu informá, di haña informashon verídiko i balansá. Unu, Pasá pa nos sa kiko a pasa nos den pasado pa asina analisá i siña for di dje. Dos, Pa nos por krea e futuro ku nos tur ke pa nos i nos pais den su totalidat. Pasado mester stimulá nos di siña mehoransha, patriotismo, humildat, speransa. i positivismo. P'esei ta prohibí pa lubidá. Pa nunka mas no kometé foutnan ku a influenshá bo bida negativamente, pero tambe pa usa i adaptá kosnan positivo pa un mihó futuro. Prohibí pa lubidá ta pa stimulá abo pueblo pa di un forma sano analisá i diskutí i asina forma parti di nos desaroyo duradero i asina konhuntamente determiná e rumbo di nos pais. T'esei ta e orígen di e programa aki ku a nase sinku di febrüari 2013 i ku tur djamars, tur djaweps i tur djasabra den su orario nobo nos ta kinan presente pa informá abo pueblo. Paso ta prohibí pa lubidá. Anto awe tin un kos ku ta prohibí pa lubidá, ku a sosodé na aña 2006 un bia kaba, dje mesun forma. Solamente bia aki e gobièrnu aki ta ripitié di un forma mas brutu, di un forma mas robes. Cha ku aki nan mi ta weta mi bòtel di awa di Lovers. Nos ta keda pendiente p'esei. Shonnan, danki un bia mas pa permití nos drenta den boso kas pa riba e temanan ku nos ta bai papia awe. En todo kaso, abo tin informashon verídiko, konsiso. Danki, Algin. Mesa, e bòter di Lovers, e awa sin Florida no por falta en todo kaso riba nos mesa. I di mes den e proseso aki di informashon nos a bin ta haña hopi dokumento. Anto awe tin un envelòp un bia mas ta drenta den nos poder. Nos tin den momentonan aki henter e stuk di e desishon di e subida di collegegeld den nos poder. I nos ta bai share ku pueblo en general. Den momentonan aki nos ta bezig ta poste riba un di nos kuentanan di Facebook, shownan facebook dot com slash Schotte Gerrit of facebook dot com slash Movementu Futuro Kòrsou. Riba dje n'e momentunan aki bo ta haña henter e proseso pa e gobièrnu aktual Gabinete Asjes a yega na e toma di desishon ku nan a subi collegegeld na e montonan ku a bira konosí siman pasá 11 di yüli. Pero, pero, tin un problema. E desishon ta mas erg ku nos a pensa. Gobièrnu su desishon no tabata ta un oumento di 1000 florin solamente riba bacheloropleiding i tampoko 2000 florin riba masteropleiding. Ku e desishon ku nan a tuma dia 26 di mart nan a aprobá subida di 2000 florin riba e bacheloropleiding. Anto 4000 florin riba e masteropleiding. I nos tine, i bosan tambe por lesele. Segun mi, ora bosan blader, e ta un stuk grandi, unu, dos, tres, kuater, sinku, na di seis pagina e LB-ham ta kuminsá. Anto e LB-ham ta e Landsbesluit houdende algemene maatregelen. Unu, dos, òf, sorry, na artíkulo unu ya kaba bo ta lesele, College en inschrijfgeld, artíkulo dos ta pará, Voor het bijwonen van het onderwijs aan de universiteit zijn de studenten voor elk studiejaar collegegeld verschuldigd ten bedrage van 4500 gulden. Anto collegegeld verschuldigd ten bedrage van 6500 voor de opleiding masterniveau. Artíkulo dos di e LBA ya kaba bo ta weta e oumento di e collegegeld. 4500 pa bacheloropleiding, 6500 pa masteropleiding. No 3500 pa bacheloropleiding, no 4500 pa masteropleiding, sino gobièrnu tuma un desishon ya kaba, nan ta faser esi, pero nan a tuma e desishon kaba ku bacheloropleiding ta bira 4500 florin i masteropleiding ta bira 6500 florin. Un oumento di 2000 florin riba e bacheloropleiding i un oumento di 4000 florin riba e masteropleiding. I nos komo parlamentarionan, MFK, frakshon di MFK den parlamento, nos a emití nos krítika riba e medida. ku gobièrnu tuma den direkshon di studiantenan, studiantenan ku na un dado momento awe ta bai paga debenan bieu di Universidat di una, debenan di añanan ochenta i añanan nobenta i tambe atendé ku eigenlijk kontra di e afspraaknan ku a surgi na aña 2006 i 2007 na momento ku eks minister di Antias Hulandes enkargá ku enseñansa, señora Leeflang, a purba hasi mes mes un kos. Ta prohibí pa lubidá. Elgin, ha? Bo ta kòrda? Radio Mas tabata un di e radionan ku tabata tei presente yanan na una ora krítikanan fuerte a start rondó di un gobièrnu antiano den e tempu ei, gabinete Emily de Jong Elhage unu, ku a tuma e desishon ku Collegegeld a subi di mil heldu bai 3000 heldu den un gòlpi. Anto e tempu ei Studentenraad di una tempu ta tin un voorzitter masha aktivo mes, tambe bon versá den kuadronan di reglanan i tambe lei ku nan a bringa huntu ku tur e studiantenan uní bou di un kapa, anto nan a logra para gobièrnu. Gobièrnu tabata ta obligá pa konsultá ku Studentenraad bou di tur sirkunstansha. Pero e lucha di e studiantenan, pèrfèkt, nos komo legisladónan den nos pais i komo un organisashon polítiko awe ta kritiká kon e gobièrnu ki un bia mas ante e polítika ku nan a bisa, nan a firma 12 di desèmber 2012 riba Brionplein, ku a kulminá den un programa di kooperashon, nan di ku nos ku kalidat i aksesibilidat na enseñansa ta prioridat pa Gabinete Asjes. Awèl shonnan, si ta dje forma aki bo ta hasi aksesibilidat na enseñansa mas mas toegankelijk, mas aksesibel, si ta asina ku e aksesibilidat na enseñansa ta wòrdu fasilitá na studiantenan den e kuadro di e enseñansa akadémiko na Universidat di Kòrsou, mi ta kere m'a tende zonidonan kaba. Mamanan i tatanan ku ta ekspresando nan mes i awe último 15 minütnan di e programa nos ta abri nos liñanan di telefòn pa nos tende e mama i e tata preokupá. I pasobra esaki ta mesun kos ku medida di belasting. Ora nan bisa bo ku bo tin ku paga 250 euro mas tur luna for di bo entrada pasobra gobièrnu mester di mas entrada den kaha di gobièrnu, ta esei ta lokual a tuma lugá awaki. Un oumento di 2000 florin pa aña ta alrededor di 200 euro, 150, 200 euro pa luna na mas gastu pa e studiante òf si no pa e tata òf e mama ku ta kontribuí na su desaroyo. Si bo bai fia sèn na SSA, ta mas debe pa bo paga ku interes bèk na Stichting Studiefinanciering. Anto, no lubidá ku Stichting Studiefinanciering ta haña supsidi di gobièrnu ku finalmente nan ta duna abo lening kuné. Ke men, si gobièrnu realmente ta kere den enseñansa mester halsa su kalidat i hasel'e mas aksesibel, bo ta supsidiá universidat p'e por presta servisio di e universidat na mas tantu studiante posibel. That's it. Esei lo ta e formula. Ta p'esei, awor ate i a kaba den oranan di anochi nos a saka un komunikado pa prensa en general na Kòrsou kaminda nos ta bisa tur kos ta indiká ku subida di collegegeld ta ilegal. Dikon e ta ilegal? Rector Magnificus ta obligá di konsultá ku studentenraad i e tin ku haña konseho di nan, segun lei artíkulonan 10B, 10C, 10D, 10E i tambe 10F. Kiko nan a hasi? Nan a warda 11 di yüli. Nos tin aki nan. 11 di yüli. Djabièrnè, 11 di yüli, 2014, pa 3 or i 39 PM, nan a manda na e email di Studenten Services Center aanpassing collegegeld. Nan a bisa bo ku e collegegeld ta subi, nan a warda bo kabi traha tur eksamen, nan a warda bo kaba aña eskolar, nan a warda esnan nobo eerstejaarsstudentennan schrijf in dia 3, 4, 5 di yüli, anto 6 dia despues, despues di sluit af inschrijving no di aña eskolar akadémiko nobo, 2014, 2015. Nan a informá tur hende ku collegegeld a subi. Awor, Elgin ki nan a informá? Pueblo ki nan a informá bo? Nan a informá bo mitar di e verhaal. Paso e verhaal kompleto te aki, ata e LBM. Anto mi a kabi papia ku señora. E señora ku tin ku firma e LBM. E ta firmá for di siman pasá. E LBM, e Landsbesluit Houdende Algemene Maatregelen, ku ta regla e tariefverhoging, a wòrdu firmá for di siman pasá. Konfirmá. Ma kabi papia, el a wòrdu firmá kaba. Awor, den dje kiko tin pará? E subida na 3500? Anto e subida di masteropleiding na 4500? No. Artíkulo dos ta papia, Collegegeld verschuldigd ten bedrage van 4500 voor opleiding bachelorniveau. Collegegeld verschuldigd ten bedrage van 6500 gulden voor opleiding masterniveau. Anto di mes bo debe tambe inschrijfgeld ten bedrage di 500 florin. Ke men, pa masteropleiding awaki na una a bira 7000 gulden pa aña, anto bacheloropleiding a bira 5000 florin pa aña. Anto di mes nan ta hasiel den fase, pero lokual Gobièrnu a aprobá 26 di mart 2014 ta basá riba un subida di 2000 florin riba e bacheloropleiding, 4000 florin riba e masteropleiding. Awor, studiantenan ta den nan lucha, en todo kaso MFK a yama reunion públiko den Parlamento, nos ta bai atendé ku e koalishon ku ta sostené señora Irene Dick, anto señora Irene Dick ku ta e minister ku a bisa nos 20 di yüni 2014 den un reunion públiko kaminda maneho di pais, polítika di e gobièrnu ku ta gobernando ta wòrdu apliká ke no ta tuma mas medida kontra studiantenan. El a yeta drei bèk un desishon kontra esnan di vsbo, sbo i TKL, nivou di vsbo, sbo, TKL, anto ta resultá ku ora nos a puntr'el kiko mas, kua desishon mas el a tuma den Fòrti kontra studiantenan, e di ku nos niun mas. I di ku nos niun mas tampoko no ta bai wòrdu tumá. Logá e tabata tin e zure appel aki di universidat ya kaba den su skochi wardando e fecha di yüli yega pa sistematikamente manera nan a akordá ku gerensha di una nan anunsiá na e Dame wak ta kuantu studiante nan ta kalkulá ku tin den bacheloropleiding nan informá e 2122 studiantenan di bachelor studies i tambe e 213 di master studies ku e tarifanan pa e aña akadémiko nobo a oumentá. Bon, mas medida shonnan i asina ki medidanan for di aña pasá, yanüari, febrüari, mart, aprel, mei 2013 a bin ta wòrdu tumá, OB 6 pa 9%, seguro médiko básiko, sin importá kiko e penshonadonan ta bai sufri bou di dje, nan a subi esaki. Anto ta relevante, hopi importante, pa algu ku tin pará den e LBA, na nos blader un ratu na e página, kaminda nan ta indiká 1.4, artíkulo 1.4, verhoging. Ter nadere onderbouwing van deze verhoging mogen dienen dat een hoger collegegeld past in het beleid van de overheid dat de UOC in grotere mate voor haar eigen financiering verantwoordelijk is. Imaginá bo. Gobièrnu di Partido Pais, Pueblo Soberano, Partido Nashonal di Pueblo, anto Glenn Sulbaran ku e asiento di Partido PAR, ta bisa bo ku e polítika ku nan ta hiba den kuadro di e maneho gobernante pais aki, den kartera di enseñansa ta lo siguiente. Nan ta kere ku subimentu di e collegegeld ta pas den kuadro di nan polítika pa gobièrnu aportá menos sèn den Universidat di Kòrsou i pa nan zorg pa de verantwoordelijke financiering. Shonan, na aña 2006, un studentenraad huntu ku tur e universitarionan na 2006, 2007 a para señora Leeflang ku uno e tempu mi ta kòrda si bo ta kòrda, Elgin, pueblo, wak bon wak, bo ta kòrda, bo ta kòrda el a bai Beijing bai atendé ku Shurandy, pero bai una. Ke men e por a kue brug, lora riba e ruta di hotelnan, yega Universidat di e tempu una, Universidat di Antillas Hulandes, el a bai airport, subi un avion bai China, pero nunka e bai seka e studiantenan. Mira kiko señora Irene Dek ta hasiendo awor aki. Mesun kos. Tres bia e ta tin un afsprak. E bai niun kaminda. E bai seka nan. Señora Leeflang den tempu a hasi un kos mas erg. El a yama e studiantenan bruá. El a bisa nan nan ta mes bruá ke esnan ku ta traha na Campo Alegre. Esei tabata na aña 2006, 2007. Pero ban bin bek. Gobièrnu ta bisa den e LBAM ku ta firmá kaba, ku nan a firma siman pasá i nos a bisa studiantenan, shownan, watch out, e LBAM ta kla for di 14 di yüli, djarason, tur djarason tin konseho di minister, no duda ku nan ta bai firma e LBAM. Nan no kier a tende, LBAM ta firmá. Pero e lucha no a kaba. E lucha no a kaba. No tin universidat sin studiante, Jonah. Hm? Elgin? Si bo san ke buta radio mas plat, kon e koi ta bai? Si tur DJ keda pará pafó, GB por drei e radio? Huh? Natalie por drei e radio? Huh? Elgin, Bradley, um, Jurgel, um, Chris, ke mas tin? Casimir, Monty, huh? Nan tur disidí di para pafó. Bosan ta kere radio mas? Bosan ta kere GB ta wanta 24 ora di toka? E ta buta computer. E ta buta computer. Awor esei ta radio, e ta por buta e computer. Pero abo ta falta stoi tende radio tambe, pasobra bo ke tende computer. Bo ke tende e DJ nan animá. Bo ke tende Dwight duna notisia. Bo ke tende tur lokual ta e programashon di e radio. Awor, un universidat ta meun kon. Sin studiante no tin universidat. Awor, e universidat ta traha speshalmente pa bo. Abo studiante. Pa abo, e adulto, a prepará e konsepto di e universidat, pa abo prepará bo mes bon. Awe mi ta tin un kombersashon ku un mama di un studiante ku ta bayendo una na e momentunan aki. Ku ya kaba a disidí ku su yu no ta bai una mas. Nan a disidí ku e ta bai otro universidat ku tin aki na Kòrsou. Nan ta paga un tiki mas, pero e mama a argumentá ku mi ku e garantia ku e tin ta, e ta bai paga mas, pero e yu ta bai a lès. E mama ke bai mas leu ku mi. E di e ta pagando una hopi sèn kaba, anto e no tin garantia ku su yu ta haña lès. Aparentemente e kos ta brui ku mas problema rondó di dje. Ke men, no solamente nan ta eksigiendo mas collegegeld den momentonan aki, pero mayornan ta kritikando ku tin überhaupt lès ta wòrdu duná na Universidat di Kòrsou. Awor mi no sa si ta un kos sporadis aki el a por a yega sosodé, pasobra den tur kaminda ku tin operashon ku hende ser humano por tin fayo. Pero aparentemente ta algu ku ta rekurí kada bes bèk di nobo. Ante mayor aki a fada. Pa e oumento ku e tin aki, el a disidí ku su yu ta bai un otro universidat na Kòrsou. El a menshoná mi nòmber tambe. Mi no ta bin bei awor aki ta kua, pero e mama di at least e sa ku su yu ta bai haña lès. Anto ta p'esei e ta paga, e ta yuda e yu paga. Pa bai i sigui su estudio akadémiko. I, on top of it, dor ku e orarionan ta stipulá, paso menernan ta duna lès den oranan di meinta, paso e universidat tin su rooster hinká den otro di un forma disipliná, e yu tin su atardi, anochi liber tambe pa e por traha un trabou. Esei ke men ku e ta yuda su mama i su mes tambe pa fia ménos sèn pa por paga su estudio akadémiko. No opstante di esei, MFK a yama un reunion públiko. In the meantime, shonnan, nos a kaba di publiká e stuk kompleto den dje bo ta weta e LBAM ku a wòrdu firmá dor di gobernador siman pasá i ku finalmente gobièrnu ta haña bèk pasobra pa boso komprendé un landsbesluit, un dekreto ta wòrdu firmá dor di gobernador. Anto e minister enkargá ta kontrasigner tambe su dekreto. Ora e haña e último firma dje minister, e LBHAM den e kaso aki tin ku wòrdu publiká. Ora di e wòrdu publiká e tarifa ta drenta na vigor. No opstante di esei. Nos a saka un komunikado awor aki anochi ku mañan lo ta den boso korant preferí ku e tur kos ta indiká ku e manera ku e subida di collegegeld a tuma lugá ta ilegal. Dikon? Pasobra tin un proseso di konsulta ku studentenraad. Studiantenan den toma di desishon abrupto, kaminda prijs ta kambia di un bedrag bai un bedrag asina haltu, no por sosodé sin ku tin konsultashon. Mester tin konsulta. Anto, nos ta bai un tiki den historia. Djayera. Studentenraad, ku otro palabra, tin derecho pa konsehá tokante kwaliteitszorg van het onderwijs. In het bijzonder studeerbaarheid van programma's. Un subida di collegegeld, ta toka e punto aki tambe. Na 2006, un intento pa subi collegegeld no a konkretisá. Pasobra no a pidi konseho anteriormente di studentenraad. Manera lei ta eksigí den artíkulo menshoná. Konsekuentemente, mester a bai den konsulta ku studiantenan i despues di konsulta na mesa a yega na un akuerdo over di un subida di collegegeld. Den etapa ku kondishon adishonal tambe akordá. Motibu di subida di collegegeld na aña 2007 tabata dor ku gobièrnu di e tempu ei, gobièrnu di PAR na nivel di bestuurscollege, pero tambe na nivel sentral di gobièrnu antiano, a indiká ku lo baha supsidio di UNA di 10.5 mion pa 8 mion florin. Ke men? No brua. A situashon ta kompletamente otro. Uno. E tempu, na 2006, 2007, e gobièrnu na tur dos nivel a indiká ku nan ta bai baha supsidio na UNA. Te na 8 mion. Nan tabata 10 i mei, nan ta bai duna nan 8. Anterior UNA a argumentá ku tin ku haña mas sèn ku studiante pa por komplementá e total di lokual mester pa operashon di UNA. Shonnan, no lubidá ku awe UNA no ta haña 10.5 mion florin di gobièrnu. UNA ta haña awe 13.9 mion florin. No opstante ku ta hañando mas supsidio ku na aña 2006, 2007, ku tabata e motibu pakiko UNA a bai pidi oumento di collegegeld na 2006, 2007, pasobra gobièrnu tabata bai duna menos supsidio, awe ku ta haña mas supsidio, nan a kaba di pasa un oumento di 2.000 florin riba bacheloropleiding, anto 4.000 florin riba masteropleiding. Awor, mayor ku ta skuchando pasobra nos tin bon e último kuart ora nos ta habri liña di telefòn 4 8 9 9 7, korekto? Esei ta e number? Pa un dado momento abo por share ku nos live bo preokupashon, pero basta un konteo un ratu. Si bo tin un telefòn, un dia smart telefòn, si bai na calculator. Si bo tin kualke Nokia komun i koriente, tambe tin calculator. Bai na calculator. No tin Nokia mas, Sergio? Si, Nokia, bo laga, tin calculator. Mi tin un stuk ofisial aki na ku tambe ta den stuk ku bo a kaba di haña. Awor bon, si bo subi riba facebook.com/schottegerrit òf facebook.com/movementofuturo bo ta haña henter stuk. Anto ora bo bai mane 19 página den e dokumento ku bo tin nan, bo ta haña e oumento di collegegeld. Bai un ratu den calculator. Nos tin advies, un advies di gobièrnu di Ministerio di Enseñansa ku ta kalkulá ku tin 2.122 studiante pa bachelor. Bai un ratu ku mi. 2.122 studiante na 4.000 florin. Dikon 4.000 florin? Nan a subi awor aki e bedrag di bachelor na 3.500 plus bo tin un inschrijfgeld. Dus 3.500 plus 500 florin, 4.000 florin. Nan ta bisa ku tin 2.122 studiante ku ta sigui estudio di bachelor. Ke men, nos ta malu ratu, ah, Elgin, ma mal, 2.122 mal 4.000 florin. Ta sali un total di 8.4 88 mil florin. Ke men 8.4 mion 88 mil florin. Ok. Nan ta bisa ku tin 203 studiante ku ta hasi master studies. Ke men 203. 213 studiante ku ta sigui e masteropleiding. 213. E subida pa e aña akadémiko aki ta di 2.500 pa 4.500. Ke men, 4.500 plus e inschrijfgeld di 500, 5.000 florin. Ok? 5.000 florin biaha 213. Ta 1.61 1 mion 65 mil florin. Ban konta awor e 8.4 8.4 mion florin plus e 1 mion florin ku 65 mil florin. Nos a yega na un bedrag di 9.5 mion florin. 9.5 mion florin ku ta bai drenta den kaha di una danki na collegegeld. Plus e 13.9 mion florin ku gobièrnu ta dun'el. Nos a yega na 23.4 mion florin. Ma kere señor De Lanoy a bisa den Mòru Bon Dia djis tras di mi poko di ku nan mester di 18 mion florin pa operá un aña akadémiko na una. Awor, 23.4 mion florin men 18 mion florin ta 5.4 mion florin. Kiko una ta bai hasi ku 5.4 mion florin? Anto, p'esei, frakshon di MFK a yama un reunion públiko. Pasobra mi ke minister kontestá mi e preguntanan aki. Dikon ba duna un oumento di un tarifa astronómikamente haltu p'e aña akadémiko aki? Otro aña atrobe ta bolbe subi, anto una ta superando e 18 mion florin ku nan ta bisando ku nan tin mester pa operá un aña eskolar akadémiko di Universidat di una. Anta e studiantenan tin ku paga pa e mal maneho den añanan 80 i añanan 90, pasobra nos tin e dokumento aki tambe. E interne notitie di 27 di aprel 2012, kaminda eks minister pa Pueblo Soberano, señor Carlos Monk, e tabata ta e di tres minister di enseñansa ku defuntu Wiels a buta den gabinete e tempu ei. Awe di kuantu nos tin awe? Di shete minister. Awe nos ta deal ku e di shete minister di enseñansa. Minister, eks minister di Pueblo Soberano, señor Carlos Monk, a duna un toezegging na una. Bo sa sa ke el a bisa una? Toezegging van de minister. De una zal voor jaar 2012 een additionele subsidie krijgen van 3 miljoen. Dit zal leiden tot een, tot een totaalbedrag van 17 miljoen aan te ontvangen subsidie. Al kontrario di lokual e gobièrnu ke a hasi, señor Carlos Monk di Pueblo Soberano komo minister di enseñansa a bisa una, Bai drecha bo ròtsooi finansiero ku bo tin, presentá mi bo plan kaminda mi ta haña transparensha riba bo sifrasnan. El a bisa nan lo siguiente, Mi tin ku wak un goedgekeurde begroting 2012. Mi tin ku wak e overeenkomst di una ku Postspaarbank, firmá. Mi tin ku wak e afhandeling eindbetaling schuld aan MCB en opheffing onderpand op de gebouwen en installaties van de una. Opsturen naar de minister de documentatie met schuldsanering voorstel. Afspraak met de ontvanger, kua ontvanger? Landsontvanger, voor bespreking alternatief voor schuldsanering una. Nan debe belasting tambe. Una geeft aan de minister door wanneer met MCB is afgerond ten einde afspraken met landsontvanger te kunnen maken. Formeel verzoek una aan minister voor verrekening achterstallig pensioenpremies APNA. Opstuur een brief met de vordering van de UNA op de overheid 1987-2003 voor cedering vordering van APNA. 7. Gesprekken met SVB en BZW over niet betaalde premies UNA. 8. Aanbieden aan de minister zorgcontract 2012. 9. Additionele inkomsten door cursussen. Contact opnemen met Celeste Johannes BPD en heer Koffie, Ministerie van Onderwijs. 10. Bespreking voeren met Aqualectra omtrent de aan UNA door te belasten tarieven. Shonan, un reeks di afspraken ku e minister a traha ku UNA su gerencia den tempu, e mesun rector magnificus djawe, ku e lo haña un subsidio adishonal di gobièrnu ora e buta tur e kosnan aki na òrdu. Awor, dikon bo buta e kosnan aki na òrdu anto bo eksigí E gobièrnu ku a bin despues, Betrian, e gobièrnu ku a bin despues, señor Hodge, e gobièrnu ku a bin despues, señor Asjes, ku bo tin algu riba papel ku ta un afspraak ku minister pa kolmo di Pueblo Soberano. Kaminda bosan a spreek af ku ora bosan kabi kumpli ku e koki, bosan ta haña un adishonele supsidi. Ora bo haña adishonele supsidi, bo tin no di buska manera di subi tarifa pa mucha studiantenan ku ta kaba nan middelbare school bin sigui un aña eskolar akadémiko den e proseso pa nan prepará nan mes akadémikamente, bo ta bin buska pa nan paga pa bo gastunan rekuriente, anto on top of it kobra nan debenan di diesnuebe ochenta i diesnuebe nobenta. Anto i nan e toppunt, e toppunt di lokual un gobièrnu por tuma kontra medida kontra un komunidat ta bati na porta. Anto i nanan Frakshon di MFK den e reunion públiko ke haña kuenta di rason duná n'e polítika robes ke gobièrnu ki ta praktikando den nos pais. Pasobra kon por ta ku nos ta pretendé di prepará mas mihó e generashon ku tin ku asumí responsabilidat mañan dje forma aki? Un minister ku ora el a drenta e dia ta bai duna atenshon n'esunnan entre sero pa kuater aña. Awor kiko e minister aki a bisa nos? Ku e ta kèr solamente p'e baby di sero pa kuater aña, anto tin kunes ku e mucha hóben adulto ku tin diesocho, diesnuebe, binti aña? Anto rei, nos a komprendé e mensahe robes. Nos a kere ku e ta bai buta èkstra atenshon n'esun di sero pa kuater aña, pasobra e ke pa e fundeshi ta bon prepará. Pero logá, señor, no tin kunes. E ke men e fundeshi. Djaya banda, pasobra el a ataká esunnan di TKL, VSBO, SBO, i nan el a mustra nos ku el a bai pa esunnan ku ta sali for di peuterkleuterschool drenta middelbare school, el a bai pa nan tambe. Ora el a bai pa nan, loga el a bai pa esunnan akadémiko tambe. Wak, pueblo di Kòrsou, laga nos analisá e kos manera e ta. Kaha di gobièrnu tin 1900 mion florin. Nan a aprob'el e desèmber aña pasá. Presupuesto di pais tin den kaha di gobièrnu bo esfuerso, bo energia. Bo sa kua e ta? Bo kontribushon ku e belastingnan ku bo ta paga. Esei ta buta ku kaha di gobièrnu tin 1900 mion florin. Awor, ora un gobièrnu ta goberná, anto ta un diskushon ku nos tabata tin ku un kompai aworati ku pa kolmo e ta duna su kara riba Facebook, E ta e ta biba ku un título straño. Anto e di, si MFK gasta su sèn ke ta gasta den kampaña, e por solushoná e problema di universidat. Apsolutamente ku nò! Gerrit Francisco Schotte ta paga belasting tur luna, anto e ta bai den kar di gobièrnu. Esun ku ta goberná e pais no, mi ta ferwagt di dje pa e gobern'é na drechi. Pero dor ku den e pais aki. Esun ku a pèrdè den elekshon por sinta goberná e pais, anto yama su mes gobièrnu, nos ta biba den koko nos ta biba ke? Un aros bruá ku no ta produsí e kosecha ku nos ke. Nos ta planta simia di maishi, nos ta kosechá promentòn pika, anto e ta pika nos boka. E ta hasiendo nos doló. Ya. Kiko a pasa ora mi a planta e simia dje maishi? Elgin, un gaya kue mardugá e skòp, hinka i saka tur e simianan aki benta afó. Esei ta pasa. Ladron di anochi ta drenta ku e asiento, kibra gobièrnu, forma gobièrnu. Ata bo gobièrnu ku abo no a validá su polítika. Òf bo ke bisa mi ku e desishon dje gobièrnu ki ta pará den un programa den un kampaña elektoral ora nan a pasa na bo kas? Pueblo di Kòrsou, kontestá mi, mi ke tende! E gobièrnu ku bo tin sintá aki a bin bo kas bisa bo ku nan ta bai subi studenten collegegeld anto bo a bis'el e ta bon? Pasobra Mi ta bolbe ripití. Mi ta lesa. E LBM ta bisa lo siguiente. Ami wak e online. Ter nadere onderbouwing van deze verhoging moge dienen dat een hogere collegegeld past in het beleid van de overheid. Shownan, boso sa kiko ta beleid? Beleid ta maneho. Bo sa kiko ta maneho? Mi politica. Bo sa ki ta politica? Locual bo papa cu bo mama tambe tin na cas. Hm? Mama, tata, boso den kas tin un polítika. Boso sa kiko ta? Bo reglanan di kas. E yu ta biba bou di bo dak. E tin ku biba konforme bo reglanan. Esei ta bo polítika. Den un pais esun ku ta polítiko ta manehá bo pais. Anto reglanan ku tin den pais, ta polítika di pais. Ora tin un polítika robes ku abo no a skohe, pero nan ta praktik'é riba bo toch? Te problema ku m'a bin ta señalá. Anto pakiko mester bin un reforma? Paso no por ta asina ku bo no a bai bario, bo no a primintí mi, bo no a bisa mi, bo no a presentá mi un plan, anto diripiente mi ta haña bo sintá riba e stul ta tuma desishon. Jardim, abo a aprobá su maneho? Whiteman, ta bo a aprobá su maneho? Mi ke tende, pueblo kontestá mi. Nos ta habri liñanan di telefòn bèk. Kuantu minüt nos tin, Elder? 20. Mi ke tende. Ta bo a aprobá e maneho aki, e beleid, e polítika aki, ku awe bo yu, bo subrino, bo ruman, bo primu, bo subrina, tin ku paga mas sèn? Anto wak shonnan ta masha simpel. Si e no bin for di breedte, e ta bin for di lengte. Aha. Si abo no por pag'el komo studiante, mama tin ku buska kon ta pag'el. Òf si no, bo tin ku desistí di bai Universidat di Kòrsou. That's it, as simple as that. An, anto, ya, si bo ke fia, nan di ku bo, bo por bai Stichting Studie Financiering. Pasobra gobièrnu a regla ku Stichting Studie Financiering por akapará bo den e collegegeld ku a subi. Bo san get, get, get real si, komprondé kiko ta pasa, no? SSC ta haña supsidio di gobièrnu. E mesun sèn ke por a manda pa una sin fia bo pa duna una sugerensha supsidio adishonal, pe no tin nodi kobra bo collegegeld, ta e supsidio ke ta manda pa SSC pa abo bai fia tegenover di interes pa paga bèk. Tensei bo ke biba den e sírkulo visioso di debe, bo ta bai di akuerdo. Anto, na mi splika e kos duidelijk manera e ta. Es ku ke keda ketu, anto asumí e subida di e collegegeld, pa mi, the case is closed. Esei ke men ku ba validá e oumento dje tarifa. Mi ta abri mi boka. Mi ta un parlamentario, mi ta un polítiko, mi tin liderazgo den e pais aki, pasobra mi tin voto pa papia. Tin hende ku ta papia ta tumando desishon den e pais aki ku no tin poder elektoral, no tin sosten moral, laat staan esun demokratiko ku ta tumando desishon. Anto bo sa ken su falta e ta? Nos mes. Nos ta bibando den un struktura kaminda e polítiko frakasá por kue poder den diferente forma. Clean Sulvaran, diesinku aña den polítika, frakasá. E no a wòrdu konfiá dor di su partido nunka, ni p'el a bira diputado, ni p'el a bira minister. Ora el a weta partido par ta bayendo down the road, down the cliff, el a disidí ku ta su ora p'e kue asiento di partido par, sino nunka di su bida e no ta bai weta poder. Ata e resultado di un gobièrnu formá a base di traishon. Medida i mas medida. Un tin sèn pa bo! Pa fundashonnan ku ta kuida kas di grandinan no tin sèn. No tin sèn. No tin sèn pa tehuisnan. No tin sèn. No tin sèn pa esnan ku nos grandinan kaminda nan ta ei, juist awoki tin ku kuida nan. No tin sèn pa nan. Un tin sèn pa e penshonadonan paga ménos, anto haña mas kuido médiko. No! Ménos kuido médiko, anto bai kobra e penshonadonan mas porsentahe pa nan por tin seguro médiko. Nan a sali for di un PP-kaart ku ta mihó ke lokual ku tin awoki. Nan a sali for di un fondo di Fzorg ku ta tin un mihó kuido médiko, awor aki nan ta den bendito BVZ. Ata nan awo, bo ta paga mas pa ménos kuido médiko. Pero dja e bandanan, pa fundashon di Glen Sulvaran si tin sèn. Nan a kabi duna sèn atrobe. Un di yüli, señor Jardim a firma e karta. El a manda mas sèn pa FDRS. Kiko FDRS ta hasiendo p'e pais aki? Dios sa. P'e si tin sèn. Pa una no tin sèn. Wak, ta keuzes. Den goberashon bo ta bo ta make choices. Anto, ora bo ta goberna e pais, e keuze ku bo ta hasi, e koalishon aki su keuze tabata ta ku nan ta subi collegegeld. That's it, as simple as that. Awo, mi tin pregunta, anto p'esei m'a yama reunion públiko. Anto mi ta bai mi reunion públiko, anto m'a duna e minister dos via 24 ora. Anto ami si ta chansa ku e minister. Ami si ta hañ'ele i e ta bin para na porta, anto mi ta eksigí di dje p'e kontestá. Dikon? Pa abo por tende. M'a pidié den dos, no, m'a pidié el e siman pasá pa den shete dia e kontestá nos 17 preguntanan. El a ninga di kontestá nos. Awor aki nos a yama un reunion públiko. Awor, laga mi splika boso un kos. Pa bo tin un reunion públiko den un reses, no, un mester tin 21 miembro di parlamento. No. Mester tin un mayoria. Mester tin 11. Un presidente di parlamento ku realmente, den e kaso aki ta Jaime Cordoba, ku realmente e ke tene reunion pa bin klaridat pa e studiantenan di una, pa mama i tatanan di tur esunnan ku ta studia na una, pa tio i tantanan di tur esunnan ku ta studia na una, pa tur esnan ku tabata tin pensá di bai studia na una, pa nan sa kon e koki ta hinká den otro. Anto kiko ta e voornemens di e gobièrnu aki? P'esei un reunion públiko. Awor, si e voorzitter no kisa telefòn, yama puntra wak ken t'ei pa por tin un quorum di 11. Ok, awor, nos ta den reses. Bosan sa si ku awe den reses a sali un batayon di parlamentario bai Panama. Awor m'a kere bo ta den reses. Awor, si bo ta den reses, dikon si bo ta bai traha den Parlatino na Panama? Awor mi tin tres miembro di MFK ku tambe a bai Panama awe. Sí, mi tin tres, Amerigo, Pek ku Jacinta. Nan ta den e komishonnan ku ta reuniendo for di mañan ayanan na Panama. Pero nan ta dispuesto p'e reunion públiko. Ta p'esei awe nan a firma p'e reunion públiko. Ta p'esei, no, sorry, awe no, ayera nos a firma p'e reunion públiko. Paso nos si den reses òf no den reses, algu ku ta di urgensha mester wòrdu tratá, shonnan. Mester amplia. Bon, e ta Tweede Kamer tambe kier a bin reuní, maske tin reses nan kier a reuní riba e airline ku a kai 160 hulandes den un avion. Anto nan ke reuní. Awor, bo bo por bisa, pasobra mi a tende awor bo tin reunion públiko, kiko a kambia? Bon, si bo tene un reunion di Tweede Kamer, kiko a kambia? E avion ta lanta bèk for di tera? E bòm, e e e rakèt ku a dal abou, nos ta anulá tur e kos ei? No, ta lógiko ku un pueblo ke klaridat. Anto un gobièrnu tin ku bin duna klaridat den su órgano mas alto. Unda ta? Parlamento. Na Hulanda, Tweede Kamer. Akinan na Kòrsou, Parlamento. Informashon ku nos tin ta ku reunionnan ta wòrdu putá te den di dos siman di ougùstùs. Asina importante hustisia n'e momentunan aki ta i tambe enseñansa. Anto, p'esnan ku no tabata sa no shonnan, pasobra mi a tende den e dianan aki tambe riba e tópiko di lokual a pasa na airport dia 15 di yüli, nan di laga e hulandesnan bien den. Shonnan, no lubidá, for di kuater aña pasá ku e leinan di konsenso ku partido par a negoshá, Hulandesnan a intervení hustisia. Hulandesnan ta sintá na Kòrsou ta atendé ku gevangenis, nan ta atendé ku OM, nan ta atendé ku Hof i nan ta atendé ku hustisia en general. No kiboká bo mes pasobra Hulanda ta dunando su intervenshon, aporte, atrabes di e leinan di konsenso ku a drenta na vigor for di 10 di òktober 2010. Dus no konfundí, kere ku e kos a bira mas mihó ku e hulandesnan òf el a bira mas pió. E ta lokual e ta, e hulandesnan n'e momentunan aki tin hustisia intervení. Esei ta lokual a drenta na vigor for di 10 di òktober 2010. Esei ta djis un apunte, pero shownan, stuknan importante ta butá i nos ta habri e liñanan. N'e momentonan aki, bo por yama kuater bia ocho nuebe nuebe shete. To riba e tema prinsipal nos ke tende bo preokupashon over di collegegeld ku a subi, anto ku n'e momentonan aki tin henter un komunidat preokupá. Nos ke pa e studiantenan prepará nan mes mas mihó òf nos no ke pa nan prepará nan mes mas mihó? Pasobra si bo ta hasi e preis impagabel, obviamente lo no tin lo no tin e lokual ku nos ta kere ta bai ta e total di studiantenan ta bai sigui e estudionan na una. Masha simpel. Dikon? E ta bira inaksesibel. Impagabel ta hasi inaksesibilidat na e aparato di e universidat. No tin nada nos ta. Ha Elgin? Ha? Nos ta bai un ratu pa un break, shownan, kòrda bon. Nos ta den pleno. Remate di e autonan Hyundai nobo nobo ku a keda den 3 di yüli ku n'e momentonan aki ta wòrdu rematá dia 28 di ougùstùs 2014 Oshónan sinku florin bo ta gana tur dos outo. Skuch'é. Ai no dushi, e autonan di MFK a keda den, niun hende un gana nan. Remate, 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 remate. No, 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 dushi, tene, tene, rustig. No ta kare di kabai tin. Ta e dos autonan di MFK mi ta papia ku bo di dje. Sí, mi sa. Bo no ta tende ku MFK ta bai rematá e autonan pa sinku florin? Un ganador ta bai ku Tur dos auto. Sinku florin pa dos auto? Anto mi lotnan bieunan tambe por partisipá? Mas ku klaro! Bai stempel bo lotnan i paga sinku florin pa bo tambe ta den wega. Sinku florin dos auto! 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 Sorteo lo tuma lugá 28 di ougùstùs riba Sorteo Biachi Kòrsou. I asina e mes, shonnan. Un break chikitu, refreská garganta un ratu, pero hopi dokumento riba e tópiko di oumento di tarifa pa studiantenan di Universidat di una por sigui prepará. Yunan, yunan di Kòrsou ku por fin baña bo yu asina leu, ku e ke studia, awor e ke studia, anto gobièrnu ta hasiendo dia pa dia mas, tin mas traba pa bo por studia. Dor di e prijs e kos ta bira kasi imposibel. E liñanan ta bri kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. E topiko, Collegegeld. El a subi, n'e momentonan aki nos tin un situashon kaminda un verkapte model di un medida a wòrdu tumá. En bes di ku gobièrnu ta duna. Atrabes di supsidio, una sufisiente sèn pa abo su yu, abo komo studiante, no tin no di wòrdu kobrá e tarifa. Ki nan hasi? Nan a disidí ku no, nos ta duna una e oumento di tarifa pa na un dado momento abo, awe, n'e momentonan aki, tin ku paga pa karga e gastunan, no di operashon di aña aki, debenan bieu di diesnuebe ochenta. i 1990. Anto esei ta e situashon ku nos ta den dje awor aki. Nos tin e dokumento manera nos indiká ta riba nos sitenan. Nos tin tambe e kálkulo ku nos hasi awor ata e shonnan kaminda ku si bo vòlg e kálkulo ta bai drenta 9.5 mion florin den kaha di Universidat di una plus nos tin e ministrele beschikking akinan. Una ta yando na e momentonan aki 13.9 miyon florin pa aña, 13.9 miyon florin huntu ku e 9.5 miyon florin di collegegeld, shownan nan ta yega na un bedrag di 23.4 miyon florin pa aña ku nan ta haña komo entradanan. Awor, si ta 18 miyon florin bo tin mester, ki bo ta bai hasi ku e 5.4 miyon florin? Obviamente tin. Gastunan skondí, MFK su frakshon a yama un reunion públiko, lokual ta remarkabel ta ku den e stuk ku nos a papia di dje tambe den siman ei, ku ta e Notitie Verhoging Collegegelden di una di 27 di mei, nan a skibi duidelijk, Rector Magnificus a bisa duidelijk ku nan ke un aumento pasobra nan a hinka un recovery bedrag in rekening te brengen voor betaling van de oude schulden. Ke men, ku otro palabra, Gobièrnu di Kòrsou a aseptá pa Universidat di una su gerensha habri e porta ku atrabes di e aumento di collegegeld aki studiantenan haña e modalidat nobo kaminda nan ta esunnan ku ta paga pa e debenan bieu di universidat. As simple as that. Nan ta maneha Aqualectra awor aki. Recovery. Nan a traha un, un, un account, regulatory account, anto e regulatory account aki ta e recovery ku despues nan ta tapa debenan bieu. E ta manera lèkverlies, a. Nos tin kasi 30% di lèkverlies den e pais aki, den awa, anto nos ta kobra tur habitante di e pais aki ku tin un meter di awa. E sèn ku ta lèk bou di tera ku no ta bo responsabilidat, ta responsabilidat di Aqualectra p'e drecha pipanan ku ta lèk awa rònt Kòrsou, anto baha e 30% ei for di lomba di esnan ku ta konsumí nan awa i no a konsumí e 30% ei ku ta lèk rònt Kòrsou. Esei ta e situashon. Den e situashon ei nos ta n'e momentonan aki, kaminda ku Gobierno a permiti a traves di e medida aki. Nos tin problema cu e linea di telefon, so obviamente nos no ta na radio mas, pero tin un problema cu e linea door di ser yamadanan no ta drentando, pero nan ta bezig ta wak e esaki, pero cu un dado momento nos ta check wak si ainda tin un par di minuut, si acaso mes nan logra soluciona e problema ei. Pero e realidad ta cu nos ta ante un gobierno cu no tin creatividad, tin 1900 miyon florin den cada di gobierno a traves di tur e sennan di belasting cu nos ta paga, nan ta opta pa gasta e sen di un forma diferente, anto den e caso aki caminda tin responsabilidadnan di gobierno pasobra wak. Enseñansa ta un responsabilidat di gobièrnu. Si bo ke promové, bo ta aportá. Awor, si bo no ke aportá, bo ta kreando e orito ku esun ku por ta esun ku por studia. Hm? Ta esun ku su mama ku su tata por paga e oumentonan aki, e tarifa haltu aki, pasobra mi ta konsiderá ku e tarifa ku ta tin kaba tabata haltu. Awor e tarifa a bira mas haltu. 4000 florin pa bachelor, otro aña 5000 florin. 5000 florin awaki pa master, otro aña 7000 euro. E bedragnan ei ta bira pagabel solamente pa un grupo i un grupo chikitu den nos komunidat. Esei ke men ku bo a hasi enseñansa no aksesibel. No aksesibel. No aksesibel. No aksesibel. Anto ei nan e diferensha ta sinti. Anto esei ta e choice ku e gobièrnu ki a hasi. I ta p'esei mi ta bolbe bin bèk na e realidat di nos pais. Nos ke wòrdu goberná dor di un hende ku abo no a validá su programa, abo no a kere den dje pero tòg e ta sintá den fòrti i ta tuma bo desishonnan. No por. No por, no por. No por. Den ningun pais sensato no ta eksistí ku bo ta pèrdè elekshon anto e pèrdèdó ta sintá ta goberná bo. No ta existi. Akinan na Kòrsou so e kos ei ta sosodé. Anto nos ta ok ku e koi? No, no por. Awoki tin krisis tur kaminda. I Schotte ta e kulpabel di tur. M'a goberná 23 luna pero tambe ta kulpa e debe nashonal di 6000 mion florin. Maske mi tabata ta na Jon van Walbeek den speelplaats ta kore rònt ta hunga. Tambe ta kulpabel. Maske mi tabata kore rònt den Stuyvesant, ha? Riba dòler dag ku tur e dianan. Anyway, bo sa, bo aña nan di, bo, eerste havo, brugklas, brugpuppy, despues bo bai 2V, 3V, 4V, tur e añanan ei, ora mi tabata ta den banki di skol, tambe ta kulpabel p'e debenan ku grandinan a hasi den tembe, tambe ta kulpabel. No, shonnan. Den e pais aki, esun ku ta gobernando tin ku responsabilisá pa su gobernashon. Kon? Kon? Esun ku a krea debe, bosan sa ken a krea debe? Partido par, 16 aña. Nan a haña debe na 1600 miyon florin, nan a bai lag'é na 5400. Huntu ku señora Zeus de Lanoy. No lubidá, ocho aña largu minister di Finansas di Antillas Hulandes. Prohibí pa lubidá. El a sali for di den fòrti, el a bai traha su siguiente meinta. Su landsbesluit ta firmá dia nuebe di òktober 2010. Kuantu e ta gana? 300 mil eldu pa aña e ta gana pa pa aña. Ke men e ta gana un salaris di 25.000 florin pa luna. Pero te la endeudá bo pais, shonnan. Te, huntu ku Partido par, a sinta goberná ocho aña largu, minister di Finansas. Ora mester a atendé ku fondo di AOV, e no hasié. Ora mester a atendé ku fondo di SVB, fondonan di salubridat públiko, e no hasié. Ora mester a atendé ku una su debenan bieu di 11 mion florin, a te para aki. Una tin achterstallige schulden ku ta yega na un total di 11 mion florin. De UNA heeft per 31 december 2012 een totaal uitstaande schuld aan derden van ruim 11 miljoen gulden. Kon bo bisa? Un studiante awe di 19 aña, bo tin ku paga mas sèn, paso ami tin ku paga debenan bieu di 80 ku 90. Elgin, e kos ta kla? E ta kla? Si bo ke asept'é, perfekto, keda ketu. Nos ta grita pa esunnan ku no por papia, esunnan ku no tin bos, esunnan ku no ta haña señor Irene Dek sinta su dilanti pa papia kuné. Nos sí, konforme e responsabilidat ku bo a duna nos, nos ta bai atendé kuné. Anto esaki ta pasobra su polítika ku e ta gobernando e pais kuné, aki ta hinkando nos generashonnan di futuro den un krísis pa nan por desaroyá nan mes di bèrdat di e forma duradero. I ta p'esei, MFK awe, MFK mañan, tanten ku nos tin bida i salú, nos ta sigui papia riba doló di nos pueblo. I esaki ta un di e dolónan ku nos ta bibando awor aki. Sí, e penshonadonan tambe. E seguro médiko básiko. Nan a buta e reunion, penshonadonan pendiente, alerta. Reunion di seguro médiko básiko lo ta 14 di ougùstùs 2014 awor aki. Hink'é den bo agenda, reunion públiko riba seguro médiko básiko lo ta 14 di ougùstùs. E ta tentativ, pero kuminsá hink'é den bo agenda. Reunion riba kriminalidat ku Navarro Balborda ta dia 15 di ougùstùs 2014. Tentativ. Shona, kuantu minüt nos a sobra, Elgin? Kla? Unu. Shona, nos ta wrap up. Awe, djamars 22 di yüli. Wrap up. Segun e konteo ku nos a hasi awor aki, una ta bai produsí 23.4 mion florin den kaha di universidat. Un verschil di lokual nan a bisa nan mester pa operá una di 5.4 mion florin. Shona, mi ta laga esaki. Carlos Slim, e hòmber mas riku na mundu, a bisa pueblonan tin ku traha 3 dia pa siman. E ke pa trahadónan traha 3 dia pa siman, 11 ora. E ke pa un hende traha 33 ora pa siman. Ke ke pa nan hasi otro 4 dianan? Bo sa kinan ke? Elgin? Pueblo, bo sa kiko ke pa hende nan hasi otro 4 dianan? Atendé ku nan famia. Shonnan Carlos Slim, e hòmber mas riku na mundo. E ta un libanes mexicano. Ayanan na Mexico el a saka algu ku tin pais mundu kompleto ariba bou. Carlos Slim di, Hendenan tin ku traha 3 dia pa siman, 11 ora, 33 ora pa siman. E otro 4 dianan dedik'é na famia. E speech mas kòrtiku di CEO di Coca-Cola, 30 sekònde. Elgin, mi tin 30 sekònde? Ai si. E di, Imagine life as a game in which you are juggling some five balls in the air. They are work, family, health, friends, and spirit. And you're keeping all of these in the air. Sinku bala, anto bo ta tirando nan den laira. You will soon understand that work is a rubber ball. If you drop it, it will bounce back. But the other four balls, family, health, friends, and spirit, are made of glass. If you drop one of these, they will be irrevocably scuffed, marked, nicked, damaged, or even shattered. They will never be the same. You must understand and strive for it. P'esei ta bisa, work efficiently during office hours and leave on time. Give the required time to your family and friends and have proper rest. Value has a value only if its value is valued. Bo a komprendé? Value has a value only if its value is valued. Shonan Carlos Slim i lokual e speech di e CEO di Coca-Cola dura den 30 sekonde ta similar na otro. Subiele pero poko poko no Elvin. No, Ya, sí. lag'é den background e, asina e. E lokual ke el a bisa shonan ta masha simpel. Carlos Slim di. Tres dia di trabou pa tur esnan ku ta laborá na México. Nan ta traha 11 ora pa dia, 3 dia pa siman. E sobrá 4 dianan bai atendé ku bo famia. Shonnan, na final di dia, bo sa ki bo tin? Bo famia. Ta esei bo tin. Gobièrnu ta bin, gobièrnu ta bai, na Kòrsou nan ta bin bai mas dia ku kualke otro pais, pasobra den otro pais nan ta 4 aña, 5 aña, nan ta goberná, nan ta bai. Aki nan ta bai 6 luna, 9 luna. E punto ta, gobièrnu ta bin, gobièrnu ta bai, nos ta lubidá ku tin un kos ku ta drei rondó di nos, ta nos famia, quality time. Mi tambe ta bai purba tin un tiki quality time den dia aki. Mi ta bai baha mi volume tambe pasobra aparentemente no ta tur hende ta komprondé kiko e trabou di un polítiko realmente ta. Yora e doló di abo i vooral ora nos ta den oposishon. Pasobra bo no tin bos i te na ora bo tin bos tambe, nan no ta skucha bo. Studiantenan a wòrdu ningá tres bia pa hiba palabra ku minister. No ta e forma adekuá pa trata studiantenan, alumnonan tratando di prepará nan mes pa un mihó mañan. Nos ta adulto, kon nos ta atendé ku nan? Pensa bon, kon nos ta atendiendo ku nan? Mei mei di nos turbulensia, kon nos ta atendiendo ku nan? Shonnan, nos ta despedí for di akinan, un mihó Kòrsou ta posibel, pero sigur no di e forma aki. Felis anochi. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó. Pasobra un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi, di 9 or pa 10 or. Tur djaweps di 8 or pa 9 or i tur djasabra di 8 or pa 9 or di anochi. Riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schotte Gerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo di kon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma.